Kaator dâ' ka sadhâjâ para undangan sè ka'dimma panjhennengngan ampon èondhâng sareng Kakanda Bapak Taufikur Rahman, èso'ona ceppet langkonna dâ' ka'ènto pangghunanna. Fa insyaallah acara sakejjhâ' aghi' bhâdhi èmolana. Atas perhatianèpon mator sakalangkong. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin shalatan taghfiru bihad dunub, wa tuslihu bihal qulub, wa tantaliqu bihal usub, wa talinu bihas su'ub, wa ala alihi wa sahbihi wa man ilaihi mansub. Qala Allahu ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim, wa man dakhalahu kana amina. Walillahi 'alan nasi hijjul bait man istata'a ilaihi sabila. Wa man kafara fa innallaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Wa ba'du, al-mukarramin, para alim, para ulama, sadhâjâna tokoh masyarakat, tokoh agama, guru-guru ngajhi sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Wa nakhussu bi dzikri guru kita sekalian sè molja, Kyai Haji Ahmad Ghazi Saif, matta'anallah bissihah wal afiyah fi tuli hayatih. Mudah-mudahan beliau diberi umur yang panjang, kesehatan yang sempurna, sehingga bisa membimbing kita ke jalan-jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Pamanda Ustadz Solihuddin, Pamanda Takmir Masjid Nurut Taufik, Ustadz Abu Sairi. Saporana Takmir Masjid Al-Hamidi. Kebiasaan nih. Sè dhân kaulâ molja'aghi jhughân Bapak DPR kita. Bân saporana abdhina ta' bisa nyebbhut asma tong-settongnga dâ' ka para seppo, para ghuru, nangèng ta' ngorangè rasa hormat tor ta'dhim abdhina. Sadhâjâ para undangan, seppo anom sè ngèstoaghi bâdâna undangan ka'ènto, malar moghâ èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jam'iyah Isyhari Al-Hamidi sè bhâdhân kaulâ banggakan, ta' loppa dâ' ka tuan rumah, kakanda berdua, Bapak Taufikur Rahman sareng Ibu Naili Yuningsih. Sè fa insyaallah sebentar lagi, è tangghâl 19 ka'ènto, beliau bhâdhi berangkat memenuhi kewajiban rukun Islam sè nomer lèma', èngghi ka'ènto haji. Mudah-mudahan èberi keselamatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sè palèng pertama, abdhina mewakili kakanda berdua sè bhâdhi mèyosa ka Tana Suci Mekkah ka'ènto, manakala dâlem lampa pelaksanaan è sore malem ka'ènto bâdâ tor-ator otabâ pamator sè korang nyampornaaghi, nyo'ona sapora sè sobung arah bâtessèpon. Maksudul a'dham dâri tuan rumah ngatorè longghu kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ngemmès barokah du'a kaangghuy pemberangkatan beliau berdua sè bhâdhi melaksanakan ibadah sè palèng molja èngghi ka'ènto haji. Mudah-mudahan tandu' palèman mangkat tor palèmanna èparèngè salamet sampè' ka tempat ka'ènto polè sobung alangan pan-ponapan. Sè palèng utama ibadahna malar moghâ dhâddhi haji mabrur mabrurah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ka'ènto mènangka amanah dâri tuan rumah, abdhina bhâdhi membacakan susunan acara sè tersusun è malem samangkèn sebagai berikut. Sè pertama èngghi ka'ènto pembukaan sè ètandai kalabân pamaosan Suratul Fatihah, pèng duwâ'èpon pamaosan silsilah, pèng tello'èpon èngghi ka'ènto pembacaan shalawatun Nabi bil julus, pèng eppa'èpon Mau'idatul Husna. Sè pèng lèma'èpon èngghi ka'ènto pembacaan shalawatu 'alan Nabi bil qiyam. Sè kapèng ennem penutup du'a. Kaangghuy pembukaan, pamaosan Suratul Fatihah. Langsung sareng silsilaèpon, abdhina ngatorraghi dâ' ka Kyai Ahmad Ghazi Saif. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة إلى حضرة المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وأجداده من الأنبياء والمرسلين. صلاة الله وسلامه عليهم أجمعين. ثم إلى سلطان الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه وإلى جميع المجتهدين والمفسرين والمحدثين ومن الفقهاء والصالحين ومن العلماء الصالحين ومن الشهداء الصالحين أينما كانوا في شتى الأمور ورزقنا ببركاتهم وعلومهم ودرجاتهم. لهم الفاتحة. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم إلى سلطان أولياء والشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه، ثم إلى جميع آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وأجدادنا ومن انتسب إلينا ومن حق علينا وحبنا من أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وخصوصا خاصة المرحوم Pak Muda, almarhum Haji Hasan Busri, almarhum Haji Sa'rani Asripin, almarhum Pak Mahmud, almarhum Pak Sarkawi, almarhum Haji Abdul Aziz Har, almarhum Fathur Rahman, almarhum Hamim, almarhum Saiful Amir, almarhum Ahmad Hamidi Aziz, almarhum Pak Tin, almarhum Pak Madrai, almarhum Pak Sur, almarhum Pak Heri Liasur, almarhum Pak Rizkiyah Tau Siruji Asmullah, almarhum Pak Samijo, almarhum Pak Haji Ibrahim, almarhum Kiai Haji Syekh Abdurrahman Saleh, almarhum Ustadz Sumarto, almarhum Ustadz Suwarno, almarhum Ustadz Suwarso, almarhum, almarhumah Bu Muna, almarhumah Bu Eni, almarhumah Bu Sidah, almarhumah Bu Isa, almarhumah Bu Hajjah Hatijah Aswan, almarhumah Bu Sa'diyah, almarhumah Bu Hajjah Aminatus Sa'diyah, almarhumah Bu Trani, almarhumah Bu Ris Salama Fauziah, almarhumah Fauziah, almarhumah Vivin Nur Faidah, almarhumah Bu Tin, almarhumah Bu Madrai, almarhumah Bu Sur, almarhumah Bu Asro, almarhumah Bu Heri, almarhum Pak Anyanto, almarhumah Bu Gito, almarhumah Pak Gito. قدس الله سرهم وغفر الله لهم ونور قبورهم بنورك وبنور القرآن وبنور محمد صلى الله عليه وسلم. ارفع درجاتنا، ارفع درجاتهم ونور قبورهم يا أرحم الراحمين بحق النبي محمد صلى الله عليه وسلم. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. وخصوصا خاصة صاحب الحاجة samangkèn ghi ka'dinto saudara Bapak Taufik, Taufikur Rahman sakeluarga sareng rajièpon sè ka'dimma bhâdhi menyelesaikan ibadah haji. Moghâ-moghâ para tarètan, tarètan Taufikur Rahman sarengngan rajina Naili Yuningsih. Moghâ-moghâ para tarètan èpadhâddhiyâghina haji sè mabrur wa imam mabrurah, bân kong-langkong dalam perjalanan dhihaban wa iyaban èbèrri'ana kasalameddhân sareng Ghustè Allah, èbèrri'ana kalancaran sareng Ghustè Allah, bisihhah wal afiyah, bân kong-langkong palèman dhâggi' abâli polè dâ' ka Indonesia menyandang predikat haji mabrur mabrurah, sè ka'dimma sobung laèn ghi ka'dinto segala dosa-dosanya diampuni oleh Allah. على هذه النية وعلى كل نية صالحة. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Terima kasih kami sampaikan, mudah-mudahan diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè kapèng empa' ghi ka'dinto Mau'izatul Husna. Dâlem hal ka'dinto bhâdhi èsampa'aghi sareng salèrana sè molja guru kita sekalian, Kiai Haji Ahmad Ghosi Saif, selaku pengasuh Pondok Pesantren Husnur Riayah Kembang Suko. فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، ثم الحمد لله. نحمده ونستعينه ونستغفره. الحمد لله القائل في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. صدق الله العظيم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا ومولانا محمد القائل في حديثه: الحجاج والعمار وفد الله. وعلى آله وصحبه أجمعين الطاهرين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتطهرنا بها جميع السيئات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدنا علما وارزقنا فهما. آمين. اللهم آمين. أما بعد. Hadratal mukarramin, sadhâjâna para alim ulama, sadhâjâna para asatid, para tokoh masyarakat, para seppo sè hadir bâdâ ka'dinto. Nakhussu bidzikri akhina fillah Al-Ustadz Shalihuddin, Al-Ustadz Zubairi, Al-Ustadz Zubaidi, bân sadhâjâna para tokoh sè bâdâ è adâ' ka'dinto, sè ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttong, ta' ngorangè rasa hormat bân ta'zim bhâdhân kaulâ dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Kong-langkong akhina Bapak Siswo Pranoto, anggota DPRD Kabupaten Situbondo sè bhâdhân kaulâ ngormatè, bân ta' loppa sahibul afrah wa sahibul bait, èngghi ka'dinto akhina Mas Taufikur Rahman beserta keluarga yang berbahagia, hadirin sadhâjâna para onjhângan, kong-langkong jam'iyah hadrah sè bhâdhân kaulâ banggakan, sè insyaallah ka'dinto ghi' pemula, moghâ-moghâ sareng Ghustè Allah èpaterrosa maju bân terros berkembang, sehingga bisa membawa para kaulâ muda, kaulâ muda berselawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma malem samangkèn kaulâ sareng ajunan èpalèngghi bâdâ ka'dinto memenuhi undangan sahibul hajah, sahibul bait, Mas Taufik beserta keluarga, sè ka'dimma nyo'on du'a barokah. Insyaallah, malem tangghâl 19 berangkat ka'dinto untuk menunaikan ibadah haji, untuk menunaikan rukun Islam yang kelima. Sè ka'dimma ka'dinto para tarètan kaulâ sareng ajunan sangat dan sangat mencita-citakan. Moghâ-moghâ torè reng-bhâreng du'aaghi Mas Taufik beserta keluarga. Moghâ-moghâ sè dhâddhiyâ tamoyya Ghustè Allah ka'dinto. Moghâ-moghâ sareng Ghustè Allah èpasalametta pulang perginya, dzihaban wa iyaban, èparèngana kasehatan, bân lancar dalam melaksanakan ibadah neng è Makkah bân è Madinah, bân kong-langkong para tarètan èpalèman sareng Ghustè Allah menyandang predikat haji mabrur atau mabrurah. Amin, Allahumma amin, ya mujibas sa'ilin. Kaulâ sareng ajunan para onjhângan sè ta' ollè panggilan mangkèn, moghâ-moghâ dhâr ghi' ollèya panggilan beberapa tahun kemudian. Dhâr ghi' ètakdir jhughân bisa dâpa' ziarah dâ' ka Ka'bah, ziarah dâ' ka Baitullah, kong-langkong ziarah dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saèngghâ kalabân kacipratan du'a malem mangkèn sè èpanjhâtaghi kaulâ sareng ajunan ka'dinto. Amin, Allahumma amin. Al-Fatihah. Para tarètan, para hadirin sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sabellum kaulâ ngalanjuttaghi, nèka palèng bhunten para tarètan, mon konjhângan marè maghrib, isya marè. Dhâddhi berarti ta' osa bit-abit, sè pentèng duwâna apolong mantep sanèka, para. Ghi panjhennengngan sè amin, kaulâ coma ghun adu'aaghi para tarètan, duwâna panjhennengngan sè pentèng mantep, la nèka pon selesai. Coma para tarètan, para hadirin, sakonè' kaulâ ngopas jamaah haji, orèng sè entar ka Mekkah, orèng sè ziarah dâ' ka Baitullah, ataupun ziarah dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto merupakan manusia-manusia pilihan. Ta' bân-sarombân orèng dâteng dâ' ka ziarah, dâ' ka Baitullah, bânnè ngandellaghi jabatan, bânnè ngandellaghi dhunnya. Polana dhibi'en bânnya' dhunnyana bisa, bukan. Bukan itu, para tarètan. Bânnè ngandellaghi kesempatan. Karna lowong bâktona satu misal bisa hadir bân bisa ziarah dâ' ka Baitullah, baik haji maupun umrah. Tetapi orèng ka'dinto para tarètan sè bisa ziarah dâ' ka Baitullah adalah mereka-mereka yang memang manusia-manusia pilihan dari Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' bisa, para tarètan, para hadirin. Mungkin ngandellaghi dhunnya, bânnya' orèng, para tarètan, andi' sabâ ghi' hektaran mon sabâna. Tetapi pada hakikatnya, para tarètan, dhibi'en ta' bisa berangkat untuk ziarah dâ' ka Baitullah, baik haji maupun umrah. Bânnya' orèng, para tarètan, para pejabat, ta' osa ghenneng Indonesia, neng è Mekkah dhibi' bânnya' orèng sè ta' bisa haji. Ngaghâli non. È Mekkah dhibi', para tarètan, bânnya' mereka warga Mekkah ka'dinto sè ta' melaksanakan haji. Padahal neng Indonesia, para tarètan, abrong-takabrong tèghâr antri 35 taon sè terro ngalaksana'aghina haji neng è Mekkah Madinah. Rèng Mekkah dhibi' ta' haji, para tarètan. Kaulâ tapangghi 2015 lambâ', para tarètan, sempat saya menanyakan, dhibi'en pon omor 43 taon. Saya ketemu di satu masjid, para tarètan, saya berbicara, "Apakah antum pernah sudah melaksanakan haji?" "Ndak pernah." Saya bilang, bi' kaulâ ètanya'aghi, "Arapa jhâ' ghun la ma'-semma'?" "Ta' tao. Mon la bâjâna wukuf, lesso sè entar ka Arafah èko, para tarètan. Lesso sè ajhâlâna." Ngaghâli non. Mangkana para tarètan, para hadirin, ta' saparembhân. Pas èkoca'aghi orèng sè entar ka Mekkah, orèng sè entar ka Madinah, pas ènyama'aghi mereka adalah wafdullah. Al-hujjat wal ummar wafdullah. Tamoyya Ghustè Allah. Kèng tamoy nèka, para tarètan, para hadirin, ta' bisa pas matamoy jhâ' padhâ'aghi bi' matamoy neng kanto. Mon matamoy neng ka'dinto, para tarètan, kan orèng tamoyya sè dâteng. Tapè mon matamoy dâ' ka Baitullah, sè andi' bungko sè nyellok, para tarètan, para hadirin. Paham, ghi? Sè andi' compo' sè nyellok, sè andi' compo' sè ngundang, para tarètan. Sehingga dalam Al-Qur'an èdhâbuwâghi, "Wa adzim finnas," ghi, "wa adzim finnasi bil hajji ya'tuka rijalan." Ka'dinto para tarètan, para hadirin. Dâremma ca'na Qur'an, asbabun nuzul Qur'an nèka para tarètan neng ka'dinto ècarèta'aghi. Bâdâ riwayat jhâ' yèn lambâ' dikala Ghustè Allah ka'dinto makon Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ka'dinto para tarètan sopajâ'â abângon polè Ka'bah sè ampon bungkar. Karna Ka'bah ka'dinto para tarètan, para hadirin, ca' neng è riwayat, bânnè pas bâdâ bâkto Nabi Ibrahim, bânnè. Dhâddhi kènga'è Ka'bah ka'dinto para tarètan, ghi Mas Taufik, mon pon dâpa' ka'dissa' para tarètan, Mas Taufik, kènga'è Ka'bah nèka bânnè bâdâ bâkto Nabi Ibrahim, bukan. Ka'bah itu sudah ditentukan, maka dia ditentukan sebelum Nabi Adam itu sudah ada Ka'bah. Cuman pas ghânèka para tarètan, para hadirin, sudah ditentukan tempatnya. Ka'bah ka'dinto para tarètan. Ma' bisa ditentukan karena sanèka. Karena ca'èpon sèttong riwayat èdhâbuwâghi, semua malaikat ka'dinto para tarètan, para hadirin, dhimèn ka'dinto atawaf bâdâ neng è Baitul Ma'mur. Atawaf bâdâ neng è Baitul Ma'mur setelah malaikat ka'dinto ngaghungè kekeliruan kecil kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan lambâ' malaikat ka'dinto para tarètan dhikala Allah adhâbu, "Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah." Dhikala Ghustè Allah aberri' onèng dâ' ka malaikat, jâ' yèn Allah bhâdhi abhâdhi sè nyamana manossa. Sè ka'dimma manossa ka'dinto para tarètan èsabâ'na neng è bhumè, kan protes malaikat. Malaikat, malaikat, "Ya Allah, ajunan aghâbâyâ makhluk sè tokang ngarosak neng è bhumè. Ajunan sè aghâbâyâ makhluk sè tokang maghâghârân dârâ neng è bhumè." Nah, nèka para tarètan, para hadirin. Sè tokang acarok bâdâ neng è bhumè, ghun bermusuhan sè bâdâ neng è bhumè. Sak-ngarosak bâdâ neng è bhumè. Tetapi para tarètan, para hadirin, malaikat kèng tapè Ghustè, ajunan sè palèng onèng, abdhina coma ghun kabâtèr. Maka Ghustè Allah, "Inni a'lamu ma la ta'lamun," dhâbuna Ghustè Allah, "Iyâ engko' malaikat sè tao apa sè bâ'na ta' èkatao, engko' rè sè tao." Akhirnya malaikat karena aromasa sala, maka bertawaflah malaikat di Baitul Ma'mur itu. Akhirnya para tarètan ètantowaghi bi' Ghustè Allah, malaikat engko' aghâbâyâ kennengngan, aghâbâyâ bungko, aghâbâyâ kennengngan sè dimma ghu'-lagghu' manossa sè èkabâtèrè bi' bâ'na, ajiyâ bhâdhi ta' bu-ambu bhâdhi aziarah bân atawaf bâdâna neng è kennengngan jiyâ. Akhirnya para tarètan, para hadirin, Ghustè Allah abhâdhi sè nyamana Ka'bah ka'dinto, èpaloros Ka'bah ka'dinto kalabân Baitul Ma'mur. Mangkana kan mandhi mon neng kassa'. Dhâddhi mènta napa bhâi, Mas Taufik, mangkana karena loros bi' Baitul Ma'mur. Dhâddhi bâtek empèyan pon. Bâtek mènta empèyan neng kassa', kecuali jhâ' nyèng-ranyèng mon bâdâ sè binè' mènta binè polè. Ghâllu, ghâllu, ghâllu. Tanya macem-macem bhâreng mon makè noranan. Bâdâ tokar neng è adâ'na Ka'bah. Ghâllu, nah. Ya, obâ, bah, bânnè labbaik nè, pas dibun selang terkem. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, iki mon ta' sini kan cè' tegang sakalè para tarètan. Kaulâ sè tako' masih. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, èlanjut. Akhirnya dâ' remma para tarètan. Karena loros Ka'bah nèka tenon. Dhâddhi Ka'bah ka'dinto lurus dengan Baitul Ma'mur. Maka Ghustè Allah pas adhâbu, "Malaèkat, saksènè, wa, bâdâ la satèya. Kennengngan sè bâ'na è dimma bâ'na rèko atawaf malolon. Sè bâ'na ta' bu-ambu atawaf neng jiyâ, jiyâ kennengnganna bâ'na nyamana Baitul Ma'mur, engko' satèya aghâbâyâ Ka'bah, aghâbâyâ Baitullah, sè dimma manossa sè èkabâtèrè bâ'na bhâdhi atawaf bâdâna neng è jiyâ." Mangkana para tarètan, para hadirin, kaulâ ta' heran mon bâdâ sala sèttong astronot yang sampai dari pesawat luar angkasa, yang pernah bersaksi, para tarètan, melihat bahwa bumi ka'dinto ada ketergantungan dengan langit tanpa batas, ada cahaya yang tembus ke atas tanpa batas. Lah, ternyata setelah diselidiki, di situ adalah cahayanya Ka'bah menjulang ke atas sampai ke Baitul Ma'mur. Kaulâ ta' heran, Pak, oh iyâ la ta' heran. Arapa? Karena bâji pajhât èpaloros bi' Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur kennengnganna malaèkat sè atawaf, sementara di Ka'bah adalah kita selaku manusia yang akan bertawaf. Mènta kol sanapa bhâi pagghun rammè, para tarètan, para. Jam berapapun, tambah malam tambah rammè. Siang nas-panas, para tarètan, Masya Allah. jhâ' cem-macem. Meskipun siang jam 12, tettep para tarètan rame sampè' sholat duhur ka'dinto ta' nemmo saf bâdâna neng è patawafan, bâdâna neng è Baitullah. Anapa ma' sanèka? Ghânèka pon jhânjhina Ghustè Allah dâ' ka malaèkat, abâssaghi, yâ, dhâggi'ân malaèkat, engko' sè lebbi tao bi' bâ'na, manossa sè èkabâtèrèn bi' bâ'na, maka ajiyâ bhâdhi atawaf bâdâ neng è Baitullah, ta' bhâdhi ta' bu-ambu. Ternyata betul, para tarètan. Rusak sè nyamana Ka'bah, datanglah Nabiullah Ibrahim alaihissalam, èpakon bi' Ghustè Allah sopajâ menyempurnakan Ka'bah yang sudah hancur di kala Nabi Nuh pada waktu itu, para tarètan, para hadirin, banjir yang luar biasa, hancurlah Ka'bah itu, tetapi bekas puing-puing Ka'bah itu masih ada, sehingga èbângon polè, para tarètan, sareng Nabi Ibrahim, bân jhughânan èbhârengngè sareng Nabi Ismail. Setelah selesai, para tarètan, dan itu mangkèn pon bento'en pon ta' padâ, mangkèn kan pon empa', para tarètan. Aslinya lonjong seperti yang ada di Hijr Ismail itu aslinya. Setelah dibangun, para tarètan, para hadirin, akhèr pas Ghustè Allah adhâbu, "Wa adzim finnas bil hajji ya'tuka rijala." Ibrahim, bâ'na la marè bâ'na jiyâ abângon Ka'bah jiyâ, panggil manossa-manossa kakabbhi arowa, panggil, sopajâ dhibi'en arèya bisa ziarah dâ' ka Baitullah sè la èbângon bi' bâ'na, sè èbângon polè bi' bâ'na. Sehingga can riwayat èdhâbuwâghi, Nabi Ibrahim ka'dinto, para tarètan, sampè' tanya ka Ghustè Allah, "Ya Rabb, masa' sè dhunnya ka'dinto, wa kullun nas zairuna fina? Masa' kakabbhi ka'dinto bisa dâteng ka ka'dinto? Sabâdâna manossa sè è dhunnya ka'dinto bisa dâteng?" Maka dhâbuna Ghustè Allah, "Wa anta tad'u fihi." Bâ'na ghun coma manggil dâ' ka Baitullah, "Wa ana balagh." Engko' kèng sè madâpa'. Dhâddhi, para tarètan, orèng sè aziarah dâ' ka Baitullah, orèng sè aziarah, para tarètan, dâ' ka Baitullah, atawaf dâ' ka Baitullah, mon ta' kèng karna Allah sè madâpa', para tarètan, ta' bisa dâpa' non ziarah dâ' ka Baitullah. Maka banyak jamaah-jamaah, para tarètan, pangapora, nèka ghun ngènga'è ka Mas Taufik. Banyak para jamaah, para tarètan, neng ka'dinto matettheng sè dâtengnga ka Mekkah, dâtengnga ka Ka'bah, can terro atawaf neng Ka'bah, tapè sampon dâpa' ka Mekkah, tèdung malolo, para tarètan, para tarètan. Anapa ma' sanèka? Karena yang menggerakkan hatinya untuk tawaf di Ka'bah itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kènga'è gini. Bânnè tako' tèdung ongghu. Mon pas tèdung malolo kènè ka Asia. Obâ bâlâ jhâ' nyama Ji Taufik, Ji Naum bâi dah. Allah. Nèka para tarètan, ghi mon tèng kan jhâ' bhâreng sè binè' kan bâdâ sè ajâgâ'âna kan sini. Kèng ollè mon pas jâgâ lem-malem. Mon ta' bâdâ ollèna molè ghânèka sampèyan. Nyamaè ghânèka pas dhâggi'ân Muhammad Mekka, kok pas dhâggi'ân. Dhi ana' pas preman langsung ngandung. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi yang menggerakkan untuk ziarah ka'dinto para tarètan, untuk tawaf ka'dinto memang Ghustè Allah. Banyak para jamaah-jamaah umroh hanya sebatas dhibi'in 5 hari, 6 hari bâdâna neng è Ka'bah, bâdâna neng è èddi'in Ka'bah. Itu kadang-kadang coma neng tello kalè, dua kalè. Karena memang ndak digerakkan bi' Ghustè Allah. Tapè sabhâligghâ para tarètan, bâdâ kaulâ andi' kanca lambâ' jamaah haji, masya Allah, tiap malam beliau itu mampu sampai melaksanakan tujuh kali sampai delapan kali untuk putaran tawaf, para tarètan. Kan seputaran nèka pètto'. Seputaran pètto'. Pètto' kalè pètto', bârâs napa ghânèka, pon? Sè ajhâ' ghun moter, bâca cem-macem, ta' rèng ghun moter ghun neng 4 meter karo, para tarètan. Jhâ' rèng satengnga jam ta' marè. Ta' marè satengnga jam, kadhâng-kadhâng ghi' palèng abit pon mon bi'-dhibi'ân satengnga jam. Tapè mon abhâreng rombongan bisa dâpa' ka sajam, para tarètan. Ka'dinto luar biasa, mon ta' kèng karna Ghustè Allah yang menggerakkan orang tawaf. Mangkana pas èdhâbuwâghi, "Al-hujjat wal ummar wafdullah." Orèng sè hajji, orèng sè umroh, ka'dinto sadhâjâna, ka'dinto para tarètan tamoyya Ghustè Allah, karena Allah yang menggerakkan hatinya untuk ziarah dâ' ka Baitullah. Mangkana kan keramat. Dimma bâdâ carètana jamaah umroh para tarètan ta' keramat. Dimma bâdâ carètana jamaah hajji ta' keramat. Keramat para tarètan. Biyasana ta' tao èsèyom, èsèyom para tarètan. Bâ ta' kèra ongghuwân. Napa polè sampè' pon dâtengnga para tarètan. Adhu, napa polè sampè' pon dâteng, pas sampè' punya predikat hajji mabrur ataupun mabrura, apalagi pas andi' predikat kawaladathu ummuhu, mulai dari Mekah pas andi' predikat seperti hanya baru lahir dari muka bumi, lahir keluar dari rahim èbuna para tarètan. Masya Allah, jhân ta' nemmo dhusa. Adâ' lè nèka para tarètan parlo èdâtengngè, don. Èdâtengngè bânnè mènta korma bânnè. Mènta du'a. Mangkana kan bânnya' orèng ziarah dâteng è ka'dinto mènta du'a para tarètan. Karena pon dipastikan. Kakè lènon ghi, karena nèka dipastikan, dâ' remma, insyaallah, dhibi'in ka'dinto kawaladathu ummuhu. Lè mangkèn sè palèng penting, lè'-molè'na hajji nèka para tarètan. Bisa enter mempertahankan abâ' nèka dalam posisi kawaladathu ummuhu. Bersè, abhâdhân bhâji' sè ghi' buru laèr. Kèra-kèra bâ' pagghun lagi. Jhâ' ghuna tanya ghulâ para tarètan. Insyaallah. Anapa ma' sanèka para tarètan, para tarètan? Ghulâ 2015, non. 2015 lambâ' bâktona hajji neng è Mina, para tarètan, para hadirin. Sakloter ka'dinto apolong, can rencana ta' mau mengadakan sholat Jumat, tapè pas bâkto ghânèka para tan-tarètan, ca-kanca kabbhi ngoca', "Empon, empon kè, torè kè, mabâdâ kè sholat Jumat." Tèghâl pon, jhâ' sholat dhuhur, torè sholat Jumat. Oke. Akhèrra abhâjâng neng è tenda para tarètan, para hadirin. Bâktona kaulâ enga', kaulâ abhâjâng neng è tenda, bâkto ghânèka kaulâ enga', iyâ, engko' ngimamna ko' Jumatan ko' neng è dinna', kèng ko' bâdâ saradda sèttong. Napa kè? Nyarèaghi tongket ko' kopi kaulâ. Karna engko' biyasana ghu tongket ko' maca khotbah kopi kaulâ para tarètan. Bânnè dâ' remma songghun, bâk ngetter. Akhèrra nyarèaghi bi' na'-kana'. Nyarèaghi jhuko' ta' pipa, ka' ropa sè ghâbây tongket para tarètan. Iyâ la, maju la kopi kaulâ. Ta' apa-apa. Kaulâ enga' para tarètan, khotbah yang saya bacakan pada waktu itu yang paling menyentuh bân bikin teman-teman nangis. Napa? Kaulâ ngajhâk ka ca-kanca para tarètan, kèra-kèra kaulâ bi' empèyan mangkèn nèka pon marè wukuf yang dipastikan insyaallah bi' Ghustè Allah èsapora dhusana, bersè sè nyaman dhusa, kalotor sè nyaman dhusa. Kèra-kèra kaulâ sareng ajunan sadhâjâ molè dhâggi'ân dâ' ka Indonesia bisa napa bhunten mempertahankan bersèna atè, bersèna dhusa ka'dinto sè èkèbâ kaulâ sareng ajunan. Nangès jamaah. Nangès jamaah neng è Mina bâktona kaulâ ngoca' sanèka. Kaulâ pon ta' onèng para tarètan kaulâ khotbah bahasa Madhurâ bâkto ghânèka. Akhèrra bâdâ sala sèttong ngoca' para tarètan. Kèng bâk longor sanèka sè ngoca' non ka kaulâ. Kè. Sampèyan ma' maca khotbah sanèka ghellâ' urusan dhusa. Bângki. Kan bhender. Èngghi, Kè. Tapè rèpot, Kè. Ma' bisa. Adhu. Rèpot tapè, Kè. Èngghi dinna pon sè pentèng usaha neng Indonesia. Kopi kaulâ para tarètan. Ah, enten, Kè. Ta' osa dâpa' ka Indonesia, Kè. Dâpa' ka pesawat bhâi ngabâssaghi pramugari pon lèpot, Kè. Yè, enga' lè. Ghun pas enga' ghun para tarètan. Enga' ghun lè tolèyan karè ngoca' locot. Locot lah, mon ta' iku pas, pas pramugari pas dâpa' enga' din laèn ghâruwa berarti locot mon ta' iku. Lah nèka sè rèpot para tarètan para hadirin. Ya kaulâ ngoca', oh, èkèr-pèkkèr bi' kaulâ kancana ngoca' sini. Ah, iyâ ongghu ya jadi kaulâ berarti. Rèpot deh, masa' pas tèdungnga malolo. Jhâ' rèng nompa' pesawat ètanya'aghi, "Pak, minum apa, Pak?" Èko. Tambah èmo' deh. Ollè pateppa' ka kanan ghulâ nèka para tarètan. Tambah ngoca', "Duh, Kak, enta' èko." Ta' beto sè ajâwâb, Allahumma shalli ala Muhammad. Lah nèka para tarètan, dhâddhi pènta du'a. Ètèduwâ, dâ' remma para tarètan, para hadirin, sopajâ abâ' ka'dinto molèna para tarètan mampu mempertahankan itu. Ghi minimal meskipun ta' 100%, mè' pola kalè 60. Kan jârèya napa pon? 40 noro' pesawat. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon para tarètan, para hadirin sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Pon, sè terakhir para tarètan, kaulâ ghun messen Mas Taufik, payakin jhâ' mon èsapora bi' Ghustè Allah. Orèng hajji, payakin jhâ' mon èsapora bi' Ghustè Allah. Anapa ma' sanèka para tarètan? Karna ollè jaminan. Orèng sè pon bisa hajji ka'dinto jaminanna, du'ana ka'dinto langsung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sè adu'aaghi dâ' ka orèng sè hajji. Maka Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Allahummaghfir lil hajj wa man istaghfara lahul hajj." Dhu Ghustè, sapora'aghi orèng-orèng sè hajji. Nèka sè adu'a Ghustè Kanjeng Nabi. Sapora'aghi Ghustè orèng-orèng sè adu'a, orèng-orèng sè hajji ka'dinto Ghustè dhusa-dhusana. Bân orèng sè èmènta'aghi sapora bi' orèng sè hajji. Kènga'è, "Wa liman istaghfara lahul hajj." Bân dâ' ka orèng sè èmènta'aghi sapora bi' jamaah hajji. Mangkana sampèyan nèka dhâggi'ân ka kassa', sènga' nèka sè hadir nèka kabbhi sambi. Èsapora'aghi, bâjâ lok-olokan malolo. Apa kan lok-olokan, kan. Macellok la tong-sèttong nèka para tarètan. Yap sè nèdhâ remma. Pokon sè pentèng, Ghustè, sadhâjâ sè hadir, sadhâjâ sè long-nolongè, bun dâpor kakabbhi sè abdhina bâkto mau berangkat, ataupun bâkto abdhina salameddhân, sapora'aghi, Ghustè, dhusa-dhusana. Lha nèka sè palèng pentèng, para tarètan. Karna mon jamaah hajji sè nyo'onnaghi sapora, insyaallah sè budi noro' èsapora. Ka'dinto pajhât pon du'ana Ghustè Kanjeng Nabi. Makana, para tarètan, kaulâ sareng ajunan ta' osa ro'-patoro' napa pon. Jhâ' cem-macem empon, empon, kaulâ mènta tolong. Coma hajji nèka para tarètan berrâ' dâpa' ka'dissa' non. Lè ta' ghimeng. Sanèka, mon pas èro'-patoro' èndhâng sabhârâng, masyaallah. Cokop ghânèka pon. Maka kaulâ sareng ajunan ghun coma titip, sèttong, du'aaghi sapora. Pènta'aghi sapora orèng sè hadir ka'dinto. Sè nomer duwâ', dâ' remma salam dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Lho, sèpa' nèka pon para tarètan. Duwâ' nèka pon ro'-patoro'na kaulâ sareng panjhennengngan. Ta' osa mènta kadhâl potè, para tarètan. Pon, mènta kadhâl potè. Dinah pon, kop-cokop sè andi' nèka pon. Cokop-cokop sè ajhâlân sè andi' kadhâl potè. Mon ghun sè dâteng ta' osa. Mon mènta kadhâl potè, èmo' para tarètan. Can dungngèng karo para tarètan. Polana tatangghâna kakabbhi, bâdâ tatangghâna para tarètan. Ro'-matoro' kakabbhi. Bâdâ sè matoro' cella', bâdâ sè matoro' surban. Enjâ' ko', pokon ko' ghuy-angghuy ko' dâri Mekka. Apa? Apa bhâi la, pokon ghuy-angghuy dâri Mekka. La ta' tao ka sandal orèng sè èghibâ bhâi malem. Bânnya' sè nganè ka para tarètan. Akhèr ca'èpon bâdâ jamaah hajji kadhi ka'dinto èbebbanin. Èbebbanin bi' sèra, jama'ana sè èbebbanin. Dâpa' ka ka'dissa' para tarètan. Dâpa' ka Mekka, pon, akhèr ghun pas atanya, non, atanya ka kancana, "Iyâ, engko' ghun terro taowa. Karna bânnya' ya ko' ya, patoro'an ya, cè' bânnya'. Arèya, arèya, bâdâ sè mènta tasbih, bâdâ sè mènta riyah, mènta riyah, pokokna cem-macem. Dâ' remma ya carana mon lè-mellè?" "Oh, dâ' iyâ, mon lè-mellè ro bân dâ' iyâ. Dhâddhi bâ'na ghun karè atanya, 'Kam?'" Kan lambâ', mon mangkèn kan pon bânnya' rèng onèng bhâsa Indonesia. "Kam?" Dhâddhi mon ngoca' apa arba, asyar, apa la bârâmpa, riyal. La jiyâ la, pokon dâ' iyâ la. Sè palèng pentèng polè mon lè-mellè, mon jiyâ ngoca' haram, berarti ta' èbâghi. Mon ngoca' halal, èbâghi. Empon èkawirid para tarètan, halal èbâghi, haram ta' èbâghi. Halal èbâghi, haram ta' èbâghi. Anapa ma' sanèka? Ro'-patoro'an bânnya' polana para tarètan. Akhèrra, ampon. Satu saat du'ana napa ca'èpon Mas Taufik, pas dhibi'in ka'dinto amèkot. Amèkot neng Ji'ronah. Bânnè neng è Tan'im, neng è Ji'ronah para tarètan. Sanapon mèkot para tarètan, ampon. Karna dhibi'in nompa' bis, bânnya' nyarè bis, dimma bis rè ka Masjidil Haram. Ayo bânnya' para tarètan, Masjidil Haram. Aonènga kan ghun ghân Masjidil Haram. Nyettop bis. Nyettop bis para tarètan. Pas ngoca' karnèdhâ nèka can, "Haram! Haram! Haram!" Ta' jhâlân. "Kuh, ta' èbâghi jâ' èko. Kuh, ta' èbâghi jâ' èko. Ta' èbâghi, ta' èbâghi." Akhèr pèkkèr-pèkkèr, "Dimma masjid, dimma bis sè halal, è dimma ma' haram kakabbhi ko." È dimma bis sè halal, ya ma' pas haram kakabbhi. Sè kemma sè halal. Dhâddhi sè èbâghi rè dimma engko' sè nompa', ma' kakabbhi haram kakabbhi. Abit, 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 tatemmo bi' kancana. "Wah, ma' bâ'na ghi' ta' anu, jhâ' bâ'na la ghellâ' bâdâ dinna'. Engko' nyarè bis molaè ghellâ', adâ' tadâ' bis sè ka Masjidil Haram, dâ'. Wah, kabbhi sè lèbât tadâ'. Mala engko' ongghâ ro ta' èbâghi. Haram, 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 dâ' iyâ kakabbhi. Tadâ' sè halal, dâ' iyâ, tadâ' sè halal, dâ' bis." Akhèr can kancana, "Iyâ bâ'na kalèro. Bâ'na sè èyatorraghi bâ'na ngajhi, ajhi dâ' iyâ. Haram rèya sè èmaksod Masjidil Haram. Ajhi sè èmaksod, bâ'na mon nyarè masjid halal, ya dimma jhâ' bâ'na ta' lè-mellè, ya. Ajhi sè èmaksod Masjidil Haram. Dhâddhi mon la ngoca' haram, dhuli ongghâ. Ah, can komè' dâ-padâ bisa lè-mellè rowa. Dhâddhi sampè' abit ta' ceng dhuli dâpa' ka Masjidil Haram, gara-gara ngapallaghi haram bân halal para tarètan. Sehingga jhâ' sampè' nga' ghânèka, non. Jhâ' sampè', moghâ-moghâ dhâri parèngna car-lancar sadhâjâna. Amin, Allahumma amin. Pon saka'dinto para tarètan sè bisa bhâdhân kaulâ atorraghi. Oh, èngghi. Karna nèka parjhâlânan ibadah, nèka bâdâ pessen dâri Mas Taufik, karna parjhâlânan ibadah para tarètan, kaulâ ghun nyoma sèttong masènga' ka Mas Taufik niyat ghi pasèpa'. Niyatta torè pateppa' para tarètan, para hadirin. Sè nomer duwâ', ma'lè salamet nèka, ma'lè ghâmpang para tarètan nyambhung dâ' ka Ghustè Allah. Torè manabi andi' sala, andi' kakalèrowan dâ' ka tatangghâ, sadhâjâna para hadirin, kong-langkong Mas Taufik bân keluarga ka'dinto, torè para tarètan sapora'aghi. Sapora'aghi. Anapa ma' sanèka? Ma'lè ongghu-ongghu lancar para tarètan. Insyaallah manabi dhusa-dhusana èsapora ka'dinto sareng para ajunan, insyaallah parjhâlânan lancar. Karna nèka para tarètan, mon Mas Taufik kalowar dâri compo' dhâggi'ân, ca'èpon ulama, "Wa kullu ratbatin," ghânèka para tarètan, setiap kali langkah, "wa kullu khatwatin istighfarun." Dhâddhi orèng hajji nèka manabi ampon kalowar dâri compo', ca'èpon para tarètan, setiap kali tindakan, setiap kali langkah, setiap kali dhibi'in jhâlân, ghi, setiap kali dia melangkah, langkah kaki satu, maka dia sudah punya istighfar satu. Satu kali, mon pas du kalè, istighfar duwâ'. Mangkana kaulâ menganjurkan dâ' ka para jamaah haji, mon bisa, meskipun dhibi'in andi' tanèyan lèbâr, andi' motor bânnya', mon bisa, pajhâlân ghâllun para tarètan. Jhâ' song-langsungan naè' ka motor. Ghi mon neng kanja, satu misal, ghi bâtek pon ka masjid ghâllu kadâ'. Nah, sanèka la kawal ghâllu kadâ'. Karena apa? "Fi kulli khatwatin istighfarun." Setiap langkah kakinya orang yang mau pergi niatan ziarah, kor morni, kor ikhlas niata, maka itu mengandung istighfar para tarètan. Tanpa diucapkan, dia diampuni dosanya oleh Allah. Tiap kali melangkah. Nah, nèka para tarètan. Mangkana pajhâlân dâri ka'dinto, ta' osa paongghâ neng ka'dinto, mon bisa paongghâ neng è lowar. Anapa ma' sanèka? Malè ajhâlân ghâllu kadâ'. Nah, kaulâ ghun messen ghânèka para tarètan. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ manfaat, barokah. Kaulâ sareng ajunan sè hadir sadhâjâna moghâ-moghâ jhughânan ngaollè panggilan Mekkah Madinah. Palèng bhunten manabi bâ'-abâ'ân ta' sempat bân ta' ètakdir sareng Ghustè Allah. Moghâ-moghâ para tarètan ghu'-lagghu' ana' poto kaulâ sareng ajunan ghi' èpasempata bân andi'â panggilan untuk ziarah dâ' ka Mekkah Madinah. Amin, Allahumma amin, ya mujibas sa'ilin. Saka'dinto, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.